Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, selamat berjumpa kembali di channel 354 Vulkana Pijat Urat. Di sini saya mau memberitahu bagaimana caranya untuk sakit batuk. Titik mana saja yang harus dipijat? Pertama-tama semua dipijat mulai dari telapak kaki. Telapak kaki ini dipijat semua sampai rata. Supaya apa? Supaya peredaran darahnya lancar semua. Ini kira-kira 10 menit. Terus naik ke atas. Setelah itu daerah sini harus dipijat ini. Ini juga dipijat kira-kira 10 menit atau 5 menit juga nggak apa-apa. Setelah selesai daerah sini ini juga kurang lebih 5 menit. Setelah itu daerah pundak sini daerah sini. Biasanya orang batuk itu pakai sesek, sesak nafas. Tapi kalau ininya sudah lentur, sudah nggak kaku, nafasnya bisa longgar. Setelah itu turun lagi ke sini. Ini juga kurang lebih 5 menit. Setelah itu daerah sini ini juga untuk sesak nafas ini kurang lebih
5 menit. Setelah itu tangan. Demikianlah pijat urat dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.